ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. سلام دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال اولیوی ما. چی خیلی که دیده ایستادید، من برای اومدن مادرم نمی خیلی تیاری دیده ایستادم. در دخوفکه یعنی تفتون مرغ رو مرینواد کردم موندم. در اینجا باشد پیروگ تیار کرده ایستادم. در اینجا کورنی که پخته ایستادم. چیزهای سالاد رو موندم جوشیده ایستاده است. در آنجا باشد سبزی رو بسکندم. راستی سبزی زرد گفتم بیارید. سبزی زرد اونقدر بسیاریش بزه بوده است. انا میخیل منه پیروکی مو هم پخت و ایستا تیاری دیده ایستادم. در اینجا باشد چیزهای سالاد هم تیار شد. اکنون سالاد شپروتی میکنیم کمتر به طرز دیگر. در اول شپروتی رو در ظرف ریخته یعنی در لیلی که ما سالاد میکنیم با ویلکا تونوک میکنیم. با نوبت همه محصولات ها رو از تیورکا یعنی توربتروشا گذرانیده در قبط هر یک که آنها مایونز مالیده سالاد رو تیار میکنیم و با خواهش خود بالایش رو آرو میدهیم. من باشم با سفیدی و زردی تخم آرو میدهم. با من باشید. سالاد هم تیار شد. خیلی که میبینید مرغ رو هم پخته گرفتم. کورنیک رو نیز پخته تمام کردم. اکنون با او رو دادنی دسترخوان میگذاریم و سبزی ها رو زیر پاره میکنم یعنی ریزه میکنم. آش رو نیز سر میکنم.
пироки мо ҳам тайёр шуд. Дастархон ҳам тайёр шуд. ҳозир худо хоҳад меҳмонҳо мебиёянд, яъне модарам ва янгаам. ҳамроҳ нишаста суҳбат мекунем. дар ин ҷо бошад шаб аст ва дастархонро ғун доштем ва ҷобаҷо кардем. Акнун модарам забони гов оварданд ва барои ман, Анна Михел, чӣ хеле дида истодед, дору тайёр карданд. Забони говро тоза шуста, дар банка андохта, даҳанашро маҳкам мекунем ва дар даруни об мемонем то ин ки ҷӯшад ва забон аз худаш об пайдо кунад. ана ҳамин оби забон барои баланд кардани иммунитет ва ҷобаҷо кардани хун хеле фоидаи зиёд дорад. Шумо ҳам метавонед чунин тайёр кунед ва истифода баред. худи забон низ пухта тайёр шуд. Забонро намак карда, реза карда мемонем. мегӯянд ки агар 3 бор ҳамин хел карда хӯрид тайёр карда, хело барои баланд кардани иммунитет фоида дорад. яъне масъулияти бадани одамро, норасоияшро пурра мекунад ва инчунин чӣ хеле ки гуфтам, хунро баланд мекунад. дар ин ҷо бошад духтари ман барои хонаашон мебел хариданд ва Анна Михел хушрӯ карда ҷобаҷо карданд. ҳарчанд он кас калон ҳам бошанд, боз ҳамин хел шавқ доранд барои бозичаҳо, барои ягон мана хона. ҳамин хел духтарҳои шумо низ ҳамин хел як дунёи худро доранд ё ин ки не? фикрҳои худро дар комментария нависед.